Ntawm no yuav hais ib co lus npab lus vwm los yog lus qauv dab peg Hmoob. Nej txhob mus ua teb chaws los peb tsis muaj av os. Nej tsis paub tias tam sim no na luag lwm haiv neeg no luag nyob tag lawm tsis muaj ib kaum av rau Hmoob lawm na, nej mus ua teb chaws dab tsi? Nej tsum paub hais tias nej nyob lub teb chaws twg nej mus hawm tus vaj twg ces yog nej tus vaj xwb na. Nej nyob lub teb chaws twg nej mus hwm luag ces lub teb chaws ntawd thiab daim av ntawd yog nej lub xwb na. Nej pheej mus phov dab tsi? Cov ntawm peb teb chaws Amelikas no na, lawv qw qw lawv mus, yuav mus ua teb chaws sab ntuj tim ub qub qab tid. Nej txhob mus na, tsam tuag tag na, lawv phov lawv na. Tsis tas mus ua ua lawm na, peb yeej tsis muaj av na. Tam sim no peb Hmoob no yeej tsis muaj av lawm, peb yuav mus ua dab tsi? Nyob twj ywm na, nej Hmoob mas yuav tsum mloog lus na. Lus phem mas hais li no, koj tus neeg qhov ncauj loj loj koj twb tsis tau tuag, koj hais ib co lus phem rau Hmoob na na. Koj mloog zoo, koj mloog cov lus cawm seej tom ntej no na, hais rau tus neeg qhov ncauj loj na, koj mloog zoo os. Tus neeg zoo mas nws paub lawm os. Hais rau peb Hmoob thoob plaws daim npoo av luaj puas tawg puv ntuj lub qab ntuj khwb no, peb Hmoob nco ntsoov hais tias peb yog ib tug tseem cag noob neej los rau tshwm sim, yog neeg ciaj sia los yog zeej neeg rau daim npoo av no. Peb yav ntuj puag thaum ub tsis tau hnov tsis tau pom ntawd peb tshwm sim los ua neeg. Yawm Saub muab ib lo lus rau peb mas peb thiaj li muaj cov tsiaj cov txhu los yog qaib npua dev nees tej no los rau peb, peb nthe thiaj mloog lus, peb hu thiaj li los noj qhauv, peb cuab thiaj mloog lus, peb tsim los thiaj tsis npam los thiaj tsis khaum. Tsis tas li ntawd, peb suav cua los cua tuaj, lwm haiv neeg suav cua tsis tuaj na, luag tsis txawj suav. Tsis tas li ntawd, peb Hmoob paub cov tsiaj hav zoov, peb mus tom hav zoov peb suav yij yij tuaj, peb ua qaib qus qaib qus tuaj, peb qog tau puj daum dab laug. No, tsis tas li ntawd, kab nqos quaj los kho siab, kab kuv niam quaj los kho siab, tsis tas li kab sem sem quaj los kho siab, tsis tas li cuam kau los peb kho siab. Na, mloog zoo zoo na, peb thiaj yog ib tug tseem cag neeg os. Mab sua hauv thoob plaws daim npoo av no yeej tsis paub kho siab na, puj daum txawm quaj tuag puv roob puv hav los mab sua yeej tsis paub kho siab na. Hais rau nej paub os, mas peb Hmoob yog ib tug cawm seej mas peb tsis mloog lus mas peb thiaj poob ntau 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 tiam txheej neeg los peb thiaj li los ciaj qhev puv ntuj lub npoo av no lawm. Ces peb muaj cov niag phem neeg uas qau dab peg ntawd na, feeb tsis meej na, nws tsis tau tuag los nws hais lus phem rau Hmoob na. Ces nws mus pom mab sua tuaj ces nws qhuas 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 ces nws coj los qhia Hmoob, Hmoob tsis mloog ces cov coob yog cov tsis mloog los ces nws cia li rhuav, nws ua tsis yeej ces nws cia li tshum kom puam. Tab sis nws tshum los Hmoob yeej tsis to qhov pob ntseg na, Hmoob puv ntuj na tsis yog ib leeg xwb na. Ces tus ncaws nws ces ib ob nyuag tug koos laib, ces tam sim no tuag tag los. Ces cov koos laib no yuav mus ntse av tag ces tshuav cov hluas tshwm sim tom qab no tseem muaj txoj sia ces ntuj tshoj thiab sawv daws kawm ntawv mab sua ces lawv ntse lawm. Ces lawv tsis mloog niag tsov tom qau dab peg uas qhov ncauj lwj no hais lus lawm, ces lawv tsis yuav nws hais ces peb Hmoob ciaj sia tom ntej no na, es kom peb Hmoob nco ntsoov kuv cov lus hais rau hauv ntau heev. Nej mloog zoo zoo coj mus khaws ua neej na, tsis yog lus tham pem na. Ib kuag nrab ntau mas yog lus qaum ntuj, lus tshooj ntuj saud. Kuv muab coj los txhais ua lus neeg los yog lus Hmoob niam no rau nej mloog xwb. Yog hais lus ntuj ces kuv hais ces nej tsis paub lawm na, ces kuv hais loj puas ces nej thiaj paub tias li no. Cov ntau ces nej yeej tsis paub lawm, kuv hais lus ntuj os. Ces kuv thiaj li muab coj los txhab txhais los mab sua tias ples los yog tua yam rau nej kom nej nkag siab raws li neeg no ces kuv thiaj hais lus neeg ib txhia xyaw rau lus ntuj na. Mas nej mloog zoo zoo cov lus khaws mus kom thoob tsib os. Cov uas nim no tsis tshua puv pua ces tsis tshua nkag siab os thiab cov tsis nyiam os. Tab sis tus neeg muaj lwj hau thiab siab dawb mas hais tas mas nws paub, tab sis kom nws hais lawv qab nws hais tsis tau na. Hais rau nej os, mas ua neeg nyob ntiaj teb nej twb muaj pov tseg muaj qhov muag lawm, qhov tseeb nej yuav qhov tseeb na, qhov cuav nej muab pov tseg. Tus qau dab peg nej txhob mus mloog na, vim nws keev laus tas lawm, nws tsis muaj tsawg xyoo no nws yuav tuag. Nej tseem ntseeg nws cov lus ces nws tuag lawm Hmoob puas nrog nej lawm? Hmoob tsis nrog lawm, Hmoob yuav nrog tus cawm seej xwb na. Tus Tus tsa kom Hmoob ciaj haiv ciaj neeg xwb na, thiab tsa kom Hmoob muaj no lub yeej koob yeej huam tsom ntxwv muaj hwj huaj kuab muaj tsuas xwb na. Hmoob tsis ntseeg cov niag uas qhov ncauj lwj no na, hais lus mas hais lus qub lus keev laus xwb na. Hmoob yeej tsis yog lub keev laus no na, Hmoob yeej tshwm keev tshiab os. Hais li no thov zam txim rau tus neeg zoo, koj txhob chim cov lus. Tus neeg phem kom nws khaws cov lus phem no kom nws vij sub vij sw sau rau nws ev mus na. Tus neeg qau dab peg no yog cov feem coob yog cov nyob tim Meskas teb xwb na.